pa natin haluin. Yan. Sa kapagoong. Halo dyan? Kunti lang. Kunti lang, maalat. Yan eh. Sabi natin. Ayos yan. Yan, seasoning na lang. Yan. Mas okay pa yan. Sige, magyan natin seasoning. Mas malasa. Pero pang sa amin, tarong niya. Lalo pag may prito pang... Lalo pag may prito pang isda, tinapa. Ay, kabayo. Tapon pa siya. Seasoning. Baka asin na lang. Eh, bago. Yan. Ito. Bagay ba yan? Okay. Sarap yan. Sarapin. Lalo pag may pritong isda. Timutin mo pa yun, oh. Ayan. Tanim. 2, 4, 6, 7. Ito. Yan. Halo yan. Iwain yan. Okay. Tatanim ko mamaya. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Nakapitong bigkis pa. Dun sa pinagpunda ng 2 kilo. Ayan po, lumaki pa. Yung mga tira-tirang maliliit noon. Pangpuno.